Дайлахь бу цо кӀур кегабеш. Общий мнение хилча, массеран дукха болчеран. ХӀара цхьа кхо-виъ дона, хӀара цхьа шайн кхетам боцу нах бу. Вайн бакъдерг аьлча, тахана со дуьхьал хӀунда ву хаьий хьуна, Зумсо? Хьажал. Тахана Нохь-пайхамар тӀаьхьенах ду бохуш, вай баккхийчара хабар хьа а делла, до Абу-Бакарца а цара а дуьйцуш. Суна а дукха жима волуш хезна а ду иза. ТӀаккха вай тайпа тукхам а долуш. ТӀаккха хьалхе дуьйна долу шира заманахь дуьйна истори хьа а йохуш, тӀемашца, массо а халонашца хьадогӀуш долу. ТӀаккха хӀокху лулахоша шайн масийтта саг саца ца веш, тахана вай дайша хьегна долу хӀуманна массо а вай эссана боккха бохам бу беш ду. И хӀумаш вай цхьа даздина ца дуьйцу, просто так воспринимать до вай, восприятие чӀогӀа слабый ю вай, кӀаддила тӀемаш кӀаддина, и бакъ ду дон. Сознание кӀадло дон. И восприятие чӀогӀа серьёзно хӀума ду иза. Оцу питанан дуьйцуш дац аса, аса дерг дуьйцуш ду дон. Тахана хьан хӀусаме, хьан тайпана тӀекхойдина волу саг дон, вай вовше сий дайча дон, шу нах бац аьлча, цӀиш Ӏенош лел ма ду дон. Тахана церан Ӏелам таг хуьлийла иза лицемер ву. ТӀаккха суна и Хьамзат Чумаков, аьккхий, нохчий, орстхой, гӀалгӀа аьллачул тӀаьхьа, я сразу понял, и саг Ӏилма кӀезиг долуш ву, целенаправленно дона, зависть йолуш ву, иза ший юьхь йолуш саг ву, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь бохуш долу аятан дуьхьал ву иза ду. Гергарлонаш ма хададелаш, дӀаса ма къесталаш, цхьа хӀусам латталаш ду. ХӀорш вай къомах хьабевлла тайпанаш шаьш буй хууш. ХӀокху тайпанах хьадевлла ду, гарнаш ма ду уьш вай ду. Эцу кхо-йиъ фамилия, эцу монголаш болуш баьржина ду, и кхо-йиъ фамилия ду, дац, эцу брод ду, цара полна хьан кегийна уьш. Цундела сайн Далла гергахь, вай дайшна хьалха, оцу Нохь-пайхамар тӀера дуьйна хьадогӀу, вай ду некъ, истори, шадерг иштта дуй хуушна, со оьхьаза ца кхоьруш Далла хьалха, со хаза нехан санна дуьхьал ву царна, ненависть ю-кх суна. Ша къоман гӀалгӀа ву боху, и мостагӀ ма ву ду. Хьо къоман нохчо хӀунда вац, Нохь-пайхамар тӀаьхьенах хьоьга хеташ волу ду. ГӀалгӀа къам хила ма дац ду. Я вай ду, пурба делла дац ду царна ду, дуй? Шу къам хила мегар ду аьлла. Юккъе еш хуьлу, аьккхий, орстхой, нохчий, гӀалгӀай бохуш, шайн и хӀума оправдать дан декъа а доькъуш, латтанаш лечкъадеш, таппал Ӏаш ма бу уьш ду. Им серьёзно хӀума ду иза ду. Кханера къематдийнахь вообще серьёзно хӀума ма дуй царна. Уьш шайн дай хийцинарш буй царна, неӀалт аьлла Дала ду. Шен да хийцинарг вуй цунна. Они выбрали гӀалгӀай, они не выбрали нохчий. Нохчий чу они думают просто название ду. О, шира заман дуьйна да нахий, нохчий, оцу тӀаьхьенах бу боху, шайн бух болуш хӀумаш ма дай уьш ду. Родоплеменной строить тайпанаш, шадерг вовше довзийтархьама ду дехкина. ХӀорш дона, Дала бохучун, вай пайхамар бохучунна, вай дона ойла еш лелийна гӀиллакхана хьажас. Дала къайле цӀанйойла вахана цига хьегна долу къа, шадерг дона оцу масийтта шайка и сацалуш ду, цигара-м бу хьан бохуш гергарло лелош берш бу, дӀа а са боьлхуш берш бу, но ша гӀалгӀа ву бохург суна цхьаллиг схьада вац гергара ду. Ша гӀалгӀай махкара ву, хӀо тайпана ву аьлларг дона дуй, Малая Чечня, и определить дина, доказательство шу, хӀумаш ма дай уьш. Со ца кхоьруш тахана сайн Далла хьалха, со цӀена хир вуй хууш, ас и сайн хӀума отстаивать деш ду-кх. ХӀинца сан тайпана дукха латтанаш ду-кх цига ду. БӀаьвнаш ду. Цара, до, и каза, вай дай цигара хӀаллакбина, тӀамца белли, до, Турция Ӏехийна, выселить бини, до, каторгашка дӀабигни Сибрех цига дона. Церан хӀусамаш оцу казакаша тӀаьхьахӀиттина, ингушаш оцу карти тӀехь дуй гуш, история дуй, вай меттигаш занимать дина, шайца брод дона, гуллел дона. Иштта боккха бала бу-кх цара тахана вайна беш. Вай историю лечкъош, вай къам ду хӀаллакдан гӀерташ. Ца дуьйцуш хӀума дац, вай мотт буьйцуш нах, вай духар лелош нах, вайгара хьаэцна. То есть, суна лаахь а, ца лаахь а, со пассивно я слабо а йича, суна со нийса ца хета. Уьш-м Далла гергахь хатӀе бу инзаре чӀогӀа. Церан Чумаков ву, вац алал дона. Цунна бакъо яц дона, аьккхий къастабан нохчийн къомах, орстхой къастабан гӀалгӀай бохуш. ХӀунда аьлча лицемер вуй, на самом деле он лицемер, Къуръан аят ша дешна лахь, он же должен это всё знать. Значит, человек неполноценный дона, Ӏилма долуш ву. Если не соблюдает это правило. Ша цхьа гӀалгӀай къомах вац, гӀалгӀай, ингушаш, гӀазкхаш юьстах баьхна, къаста а бина нохчийн къоман дуьхьал дона, шайн иза а дина, хилча дона, ткъа бусулба муха хуьлу дона? Он лицемер. Оцу кханера къематдийнахь ас яза йина цаьрга, хьо АллахӀо барт хоттур болуш саг ву. Хьо адам дуй хьо, хӀунда аьлча ахь Нохь-пайхамар тӀаьхьено бина тӀемаш, хӀара къам, хӀара латтанаш лардан, Шеми, Иафети, уьш, и низам буй, Дела цхьаъ вара, шадерг дона оцу юккъахь Нохь-пайхамар хьадеана, хьаделла долу весет, гӀиллакх, гӀуллакх лайш боцуш. И шадерг дохийна, оццул мостагӀалла суьйлиш кара дац хьуна. За всю историю, вот, ингушаш санна, даже хьабаьхкина монголаш оццул зе деш бац дона, цига-м лата леташ, муьлш ду хууш, гӀортта обосноваться ду, хӀокху ингушаш бу бохучара, оцу твариш вайн деш долу зе, оцу кханера къематдийнахь, оцу монголашал, оцу гӀазкхел чӀогӀа зе, барт хоттур бу-кх цаьрга АллахӀ дона. Аша дика ойла е аша хӀунда. Хьажал, шен да вац, хьо хӀара ву сан да аьлла дона. ТӀелеций цара? Галга дона цхьа цӀе, мила хӀун ю ца хууш. Уьш ма ю оцу гуной, оцу юккъахь язйина ма ю и галга, гала, галга, как что, царна и дона ца хаа моьттуш бу уьш дона. Оцу тептар тӀехь суна га ма гина. Иштта хьайолу гарнаш ю уьш дона. ХӀара гарнаш тахана, вай предать дина, вай къоман дуьхьал бевлла, хьажа мел деш долу церан зе, хӀокху последний масийтта шарахь дона. ХӀинца Юсуп дӀаваьлча, Дала гӀазот къобалдойла цунна. Цига хилла ша долу гӀиллакх, гӀуллакх оцу наха лар ца дикха дона. Тахана ша галга ву, шен да хийцина, ша нохчий, Нохь-пайхамар тӀаьхьенах вац, ша галга ву ша аьлла. ХӀан-хӀа, ша галга ву, но ша Нохь-пайхамар тӀаьхьенах ву боху, это не катит дона. Кхетий, вообще догӀуш дац дона. Иза хӀилла ду дона. Зударий хӀилла ду иза. Кхетий, ша изменять ца дина, кхетий, ша честно ю боху ду иза. Иза бакъ дац дона. Цундела и шен боккха бала бу церан, дан мо хӀора дӀаволчунна, ша ингуш ву мел олчунна, хаза нехан санна барт хӀоттур бу каш чохь дуьйна дӀа уже са долуш, ша нийса воций хуур ду цунна. Ша галга ву бохуш верг ду. И галга название Ӏарбисо чохь йийцина, юха юьйцуш ю, юьйцур йолуш ю вай ду. Но тахана отказаться дина. Отказаться дина. Нахе боху хӀума, вай цхьа мотт хилар, цхьа къам хилар отказаться деш берш, вай къам дохка а хуьйцуш берш, уьш дона мунепикъаш бу, уьш Делан неӀалт хилла, Къуръан тӀехь дукха дерг яздина, ас сайгара хӀума ца боху. Дала ша неӀалт аьлла боху шен да хийцинчунна.